Noswaith dda I chi gyd, a diolch Tegwen. Noswaith dda I chi gyd, a chroeso i'r cynnes ydi sesiwn hwyrol Merched y Wawr ar Diwrnod Rhyngwladol menywod. Braf yw'ch croesawu I chi gyd ar yr 8fed o Fawrth fel sydd yn digwydd bob blwyddyn I ddathlu ni fel menywod. Mae'n ddiwrnod o ddathlu, ond mae rhaid I fi fy hun, dwi wedi bod yn cydnabod y diwrnod yma ers dros 35 o flynyddoedd. Mae pethau newid yn ara bach, ond mae yna ffordd bell I fynd. Ac hefyd mae'n bwysig nad ydyn ni'n chwarae y gêm wrwaidd yma sydd yn y cymdeithas ni ac yn ein bobl ni. Thema eleni yw Break This Bias, rhwygo'r rhagfarn, dwi'n credu, mae rhywun wedi cyfieithu'n ystod y dydd. So rhwygo'r rhagfarn ydyn ni'n edrych ar. Rydym yn ymwybodol iawn fel menywod am yr rhagfarn yna, sydd yn metri dechrau o'r cryd. Wel, na dywysoges fasach chi bach sydd gyda chi, neu pwy sy'n fachgen mawr cryf. Teimlad bod hyn yn gwaethygu, gyda'r byd masnachol yn y blynyddoedd cynnar a'r blynyddoedd diwethaf yma wedi rhannu rhwng nwyddau, teganau a dillad I ferched neu bechgyn yn ein siopau ni. Felly mae yna lot o waith I ni'n neud. Ni'n dechrau o'r cryd, heb sôn am y maes gwaith a pethau felly. Ond heno, rydym yma I ddathlu. Llwyddiant menywod ac un o fenywod blaengar Cymru sydd gyda ni. Merch y ddinas yw Sian, ei addysgwyd yn y ddinas ac yn y de ddwyrain. Nes I nabod Sian yn gyntaf rhai blynyddoedd yn ôl a dweud y gwir. Ro'n I newydd ddechrau yn swydd am mudiad meithrin, ac oedd Sian yn swyddog datblygu gyda'r Urdd yng Nghaerdydd. Ddechreuon ni ar y pryd oedd newid agwedd Cyngor Sir yn Caerdydd. Ac aeth Sian ymlaen I weithio gyda'r fenter, a wnaethon ni barhau I gyd weithio, gan lobio y cyngor ar bob lefel, I wellu adnoddau a chynrychiolaeth a chydnabyddiaeth i'r Gymraeg. Bod yna addysg Gymraeg yna o fewn Peder Wal yr ysgol, prin oedd unrhyw fath o Gymraeg tu allan I hynny. Mae Sian yn berson sy'n credu mewn newid pethau gwell I bawb, deall beth I bod yn gynhwysol a jyst I bod yn fenyw. Ei chyflwyniad heno yw hanes yr Urdd, a hi yw prifweithredwr yr Urdd ar hyn o bryd. Mae'r Urdd leni yn 100 oed, mudiad sy'n golygu cymaint I ni gyd, mewn wahanol ffyrm, a mudiad sydd wedi rhoi gymaint o gyfleoedd I ni hefyd. Felly, Sian, croeso cynnes I ti, a rwy'n ar ddeall dy fod yn fodlon derbyn cwestiynau ar y diwedd neu trwy'r sgwrs ar y diwedd, ie? Reit, wel diolch fawr iawn ti Jane. Dwi'n meddwl, yr anffodus, dwi wedi cael chydig o broblemau Zoom heno, felly mae gen I hostess sef Catrin James, o diolch I am ei amser sy'n mynd I glicio'r botymau cywir I fi. Dwi'n meddwl mae Catrin mynd I roi'r cyflwyniad fyny wrth bod ni'n siarad. Felly, ond yn ta diolch yn fawr iawn I chi am y croeso, yn enwedig ar ddiwrnod Rhyngwladol y merched, bod fi'n cael y pleser o siarad efo llawer iawn o ferched blaenllaw Cymru chi yn gwneud gwaith anhygoel yn eich cymunedau a cario'r faner ar hyd ar lled Cymru, felly diolch am eich gwaith chi hefyd. Bwriad heno, fel Jane yn dweud, ydy rhoi trawsolwg I chi o'n nghyfnod I fel prifweithredwr beth sydd wedi digwydd yr Urdd a beth sy'n mynd ymlaen efo'r Urdd ers y 4 mlynedd diwetha, y heriau da ni wedi gwynebu ac hefyd y datblygiadau cyffrous hynny. Felly dwi'n siŵr bod chi gyd wedi gobeithio bod yn aelodau'n gyn aelodau erbyn hyn o'r Urdd yn eich amser a wedi cael profiadau hapus a byth gofiadau eich cyfnod chi yn ymwneud gyda'r mudiad. I gychwyn y sleid cyntaf, mae'n rhoi chydig bach o ffeithiau I chi am yr Urdd ar hyn o bryd. Felly, chydig o ffeithiau chi am yr Urdd. Mae yna 4 miliwn o blant pobl ifanc wedi bod yn aelod yr Urdd ers ei sefydlu. Yr Urdd yw'r cyflogwr trydydd sector drwy'r Gymraeg mwyaf yng Nghymru. Erbyn hyn, da ni'n cyflogi ryw 260 o weithlu. Cyn Covid, oedd trosiant blynyddol yr Urdd yn 12 miliwn o bunnoedd, ac 81% o'r 12 miliwn yna, da ni'n greu fel incwm mewn o'r Urdd yn creu'r arian yna drwy'n gwersylltoedd, drwy gweithgareddau, drwy aelodaeth ac yn y blaen. Ac yn 2019, cyn Covid, ni wneud astudiad o werth economaidd yr Urdd I Gymru. So mae'n bwysig bod ni'n gallu dangos I Lywodraeth Cymru bod y iaith Gymraeg yn dod â byd economaidd. A mae'r Urdd erbyn hyn dod â 32 miliwn o werth economaidd mewn I Gymru yn blynyddol.
Eleni, am y tro cyntaf, wnaethon ni gyhoeddi bod ni newid tal aelodaeth ni, oherwydd mae rhaid ni fod yn gynhwysol. Mae rhaid ni sicrhau bod pob plentyn o person ifanc yng Nghymru gallu manteisio'r gweithgareddau'r urdd. Ac erbyn hyn, mae pob plentyn sydd ar cinio ysgol am ddim yng Nghymru yn derbyn aelodaeth yr urdd am bunt yn unig, a mae e'n 10 bunt i bob plentyn arall. Mae yna 10,000 o wirfoddolwyr yn gweithio yn eu cymunedau trwy'r ysgolion, gwirfoddolwyr ifanc a gwirfoddolwyr hŷn, a da ni'n ddiolchgar iawn am eu ymrwymiad nhw drwy gydol y flwyddyn ni yn cefnogi ni yn gwasanaethau. Ac mae yna 850 o ysgolion yn ymwneud gyda'r urdd, 750 o'r rhain am mynychu'n gwersylloedd ni, a 57% o'r ysgolion yn ysgolion ail iaith. Felly mae'r urdd i bawb erbyn hyn. Mae ar gyfer y dysgwyr, mae'r gyfer y siaradwyr cyson, ac da ni'n cyrraedd pob man, a dwi'n falch iawn o hynny. Sleid nesaf, Catrin. Felly, Covid ar urdd, da chi eisiau fod i gweld yn y cyfryngau gafon ni nath Covid cymryd effaith andros o erchyll ar yr urdd 2 blynedd yn ôl, cyfnod mwy o heriol yn 98 mlynedd y mudiad. Wnaethon ni golli 15 miliwn o incwm, wnaethon ni hefyd fod mewn dyledion ar 3.5 o filiwn o bunnoedd. Ac tu hwnt i'r noc ariannol mewr gafon ni, wnaethon ni hefyd colli llawer iawn o weithlu gan bod ni ddim efo'r incwm i gallu ariannu pawb. Ac yn ystod 2020, ni rai ni ddiswyddo dros 160 o staff yr urdd, wnaethon ni golli 54% o'n gweithlu. Nath y gwersylloedd cael lawr, nath y steddfod mynd ar stop, nath y holl gweithgareddau cymunedol stopio am 2 blynedd cyfan. Ond wnaethon ni algyfeirio, dwi'n falch iawn o hynny, a dyma y lluniau blaen i chi ydy rhai o'r enghreifftiau sut wnaethon ni algyfeirio'n gwasanaeth yn ystod Covid. Wnaethon ni gynnal 2 eisteddfod tŷ, un yng Ngwersyll Caerdydd, yr un cyntaf, ac yr ail un llwyddiannus llynedd yn Llangrannog. Dros 6,000 o blant pobl ifanc wedi cystadlu yn y blwyddyn gyntaf, dros 12,000 llynedd wedi cystadlu yn y steddfod. Wnaethon ni gynnal llawer iawn o weithgareddau rhithiol, 600 o sesiynau dros 4 mis cyntaf Covid. Nath y gwersylloedd gael eu trawsnewid, na Llangrannog agor i drysau blant bregus drwy Cymdeithas Gofal Ceredigion. Wnaethon ni drawsnewid gwersyll yr urdd Caerdydd mewn i stiwdios dyledu am sawl cyfres, ac yna Glan Llyn gael ei drawsnewid mewn i ysbyty Covid pe byddai'r angen i bod drwy Gyngor Gwynedd. A wnaethon ni hefyd lansio Glan Llyn isa, ond mwy i chi am hynny nes ymlaen. Wnaethon ni barhau gyda'r holl gwaith prentisiaethau, a mae eisiau chydig chi am y prentisiaethau ni nes ymlaen hefyd. Ac hefyd wnaethon ni lansio 2 bartneriaeth rhyngwladol newydd i'r urdd, yn rhithiol, partneriaeth newydd efo Brifysgol Alabama a'r myfyrwyr yma ar y sgrin. Wnaethon ni gynnal can gospel rhithiol Cymraeg na plant Alabama, pobl ifanc Alabama gan un Gymraeg efo cor yr urdd, a hefyd wnaethon ni lansio partneriaeth newydd efo TG Lwrgen, mudiad tebyg yr urdd yn Iwerddon, lle wnaethon ni greu cysylltiadau cerddorol hefyd efo'r grŵp yna bobl. Ac yn ola, wnaethon ni drio tynnu nôl chydig o'r arian a wnaethon ni golli, a wnaethon ni lansio yr ymgyrch llwyddiannus tu hwnt Het i Helpu ar y cyd efo Cymdeithas Bêl-droed Cymru. Mi wnaethon ni godi 100,000 o bunnoedd drwy'r ymgyrch Het i Helpu, ond tu hwnt i godi arian, nath y godi calona ni, a'n ysbryd ni fel gweithlu, bod cefnogaeth allan ar urdd yn ystod y cyfnodau heriol yna. Sleid nesaf, Catrin, Sadie. Gwersylloedd yr urdd, falle bod chi wedi mynychu gwersylloedd yr urdd yn eich amser chi. Mae yna wersyll yng Nghaerdydd sy'n lle tua 150. Mae yna wersyll yng Glan Llyn, yn Llangrannog, fel ydych chi'n gwybod, a hefyd yn Glan Llyn isa. Mae yna 50,000 o blant pobl ifanc erbyn hyn yn mynychu'r gwersylloedd, a hwn ydy ffynhonnell mwyaf pwysig, ffynhonnell incwm mwyaf pwysig yr urdd. Mae yna 6 miliwn o bunnoedd yn dod mewn fel ffïoedd gan y gwersylloedd, felly pam geiodd rheina a chi ddechrau faint o effaith ariannol gafodd hwnna ar y mudiad. Yn ystod Covid, da ni wedi cael arian sylweddol gan Lywodraeth Cymru. Da ni wedi cael 10 miliwn o bunnoedd i fuddsoddi yn ein gwersylloedd ni, wella'r isadeiledd yng Nglan Llyn a Llangrannog, moderneiddio'r gwersylloedd yna, creu gwersyll Glan Llyn isa, sef y gwersyll ar top y sgrin i chi fan hyn ar gyfer yr oedran 16+, cyn blas y pennaeth Glan Llyn oedd Glan Llyn isa, lle fydd y bos Glan Llyn yn byw greu deulu, ond da ni wedi trawsnewid hwnna erbyn hyn i leti i 40 o bobl hunan gynhaliol
wrth droi'r Glanllyn y prif wersyll. Wnaethon ni hefyd cael arian i fuddsoddi mewn i ganolfan dŵr newydd yng Nglanllyn, a mae'r gwaith adeiladu ar hwnna'n digwydd wrth bod ni'n siarad. Mae yna 5.5 miliwn wedi mynd mewn i fuddsoddi yn Llangranog, efo'r holl adeiladau pren erbyn hyn wedi dymchwel ac adeiladau modern wedi dod yn eu lle nhw. A da ni hefyd yn creu pedwerydd wersyll newydd i'r urdd, sef gwersyll amgylcheddol a lles newydd bydd hwnna ym Mhentre Ifan. Neu sôn chydig bach i chi am hwnna nes ymlaen. A wnaethon ni hefyd, fel ydych chi'n gwybod, draws newid gwersyll yr urdd Caerdydd yn ystod cyfnod Covid i bod yn loches i ffoaduriaid Afghanistan, a wna i sôn chydig bach mwy i chi yng hynny. Un pwynt bwysig i gofio am y gwersylloedd, 3 mlynedd yn ôl wnaethon ni lansio cronfa i gwersylloedd i bawb, a mi nath nifer o ganghennau Merched y Wawr gyfrannu'r cronfa yma. Dyn ni'n falch tu hwnt am y gefnogaeth. Yn syml, pwrpas y gronfa yma oedd sicrhau bod plant o gefndir o Diwrnod yn gallu mynychu'r gwersylloedd haf am ddim o gost drwy gyfraniad a nawdd pobl ar hyd a lled Cymru. Yn y flwyddyn gyntaf gafon ni 200 o lefydd ar gynnig i plant o pobl ifanc Cymru, ac yn falch iawn bod y llefydd yna gyd wedi cymryd yn y flwyddyn gyntaf. Yna 2 stori cyflym dwi eisiau deud i chi am y profiadau yna. Bu na 4 brawd o Aberporth ddod o'r gronfa. Bechgyn oedd yn dod o gefnidoedd gwbl heriol, oedd y mam yn y carchar a'r tad, mae yna broblemau alcohol a cyffuria ymysg y teulu. Dath y 4 bachgen i Langranog, i'r gwersyll haf, wnaethon nhw droi fyny efo dim ces, ond bag Tesco un efo'u dillad nhw am yr wythnos. Mi oedd lowri pennaeth y gwersyll mynd syth i'r eiddo coll a wneud siŵr bod gyda nhw ddigon o ddillad i bar ar wythnos, trainers a hoodies newydd oedd plant Cymru wedi gadael. A drwy gydol yr wythnos, mi ddoedden nhw'n fechgyn heriol. O'n nhw'n neidio cyw, o'n nhw'n torri ar draws walkie-talkies, o'n nhw'n dringo creigiau lawr o'r traeth yn Llangranog, o'n nhw'n gwneud llawer i bethau drychionus. Ond mi oedd y staff yr urdd yn gwybod am stori oedd mynd digwydd y bechgyn yma. Mi oeddwn ni'n gwybod bod y bechgyn yma mynd i gael ei rhannu fel teulu ar ddiwedd cyfnod y gwyliau a mynd i rhai siwr o'r gwynebu mewn i ofal gofal cymdeithasol y cyngor Ceredigion. A be wnaethon ni, wrth bod y bechgyn mwynhau'r wythnos, oedd tynnu llunio'r bechgyn gyda'i gilydd yn mwynhau'r holl gweithgareddau. Ar ddiwedd yr wythnos, wrth bod ni'n ffarweliad ar bechgyn, wnaethon ni rhoi ffwto album yr un yr bechgyn i gofio am eu gwyliau nhw. Hwn fydda'r unig gwyliau nhw wedi cael gyda'i gilydd a'r unig gwyliau fyddan nhw'n cael gyda'i gilydd, oherwydd ar ddiwedd y gwyliau yna, mi roedd y bechgyn yn cael ei rhannu mewn i deuluoedd maith. Mae un o'r bechgyn erbyn hyn dal yn cadw cysylltiad efo Llangranog, mae'n gweithio fel un o'r bechgyn profiad gwaith ar y gwaith motorbikes a'r cynnal a chadw efo ni. Da ni'n gobeithio hir dymor bydd ni'n gallu cynnig cyflogaeth iddo fo'n gwersyll. Stori arall ddath i law hefyd efo'r gronfa yma oedd o'na 2 frawd a chwaer wedi dod o Llanbed. O'n nhw'n wreiddiol o Syria, wedi cael ei rhoi mewn i addysg Gymraeg yn Llanbed, ond mi nath y tad lofruddio'r fam ac o'n nhw eto mewn o dan gofal cymdeithasol Cyngor Ceredigion. Ac mi ddeithon nhw yma, wnaethon nhw gael amser da iawn yn y gwersyll, ac ar y diwrnod ola cyn nhw fynd, oedd yn benblwydd ar y bachgen bach, a ni nath staff y gegin gacen penblwydd iddyn nhw. Ni'n pawb yn y gwersyll ganu penblwydd hapus a gafodd ychydig o'n rhegion, a nath o droi rownd un o'r staff a nath o ddeud dyma diwrnod gorau yn mywyd i. Ac mae'r straeon fel yna'n cario ymlaen, a mae yna lu o straeon fel a da ni wedi clywed o'r gronfa yma. Felly, pam da chi wedi colli'r arian, dyma'r fath o effaith mae'r arian yn cael ar bywydau a newid bywydau plant bobl ifanc Cymru wrth y cyfraniadau hael chi. Sleid nesaf, Catrin. Nes i sôn am bentre ifan. Hwn ydy'r model o be bydd pentre ifan yn edrych fel ym mhen 10 mis. Fel o'n i'n dweud, hwn bydd y gwersyll amgylcheddol a lles cyntaf Cymru ac yr urdd yn arwain ar gwaith yna. Mae yna fuddsoddiad i 1.3 miliwn yn digwydd yma. Mae yna fynd i fod llety i 55 cael aros yma, llety en-suite a cyfleusterau glampio. A da ni'n mynd i annog pobl ifanc i gysylltu gyda'i tirlun amgylcheddol a diwylliannol a profi ffordd o fyw mwy cynaladwy ar gyfer y dyfodol. Bydd yna gyfleusterau arlwyo ac ymolchi sy'n defnyddio pŵr sola tu allan, a bydd ddim defnydd o Wi-Fi, so felly bydd o'n digital detox llwyr i'r pobl ifanc yma, ac yn gyfle nhw ddechrau siarad gyda'i gilydd wyneb yn wyneb yn hytrach yna gyda'i ffôns.
Da ni yn anelu yn y flwyddyn gyntaf, bydd yna 6,000 o blant pobl ifanc Cymru yn mynychu pentre ifan. Ac fel o'n i'n dweud, da ni'n gobeithio bydd pentre ifan barod erbyn Rhagfyr diwedd y flwyddyn yma, sef 2022. Sleid nesaf, Catrin. Sori, da ni'n dangos fideo cyntaf i chi o Glan Llyn. Fideo Glan Llyn Isaid yn dangos sut mae'r adeilad newydd sbon yma'n edrych ar hyn o bryd. Felly mae hwnna'n rhoi blas i chi o be mae Glan Llyn Isa yn edrych fel. Mae e'n cael ei ddefnyddio wrth bod ni'n siarad nawr. Mae yna lu o grwpiau o bobl ifanc wedi mynd yna. Ac erbyn hyn, adeilad yn benodol gyfer oedran 16+ ydy Glan Llyn Isa. Reit, sleid nesaf, Catrin. Adran Brentyseithiau'r Urdd. Mae hwn yn adran reit newydd i'r Urdd. Mae wedi cael ei sefydlu ers dros 5-6 mlynedd erbyn hyn. A beth sy'n braf am yr adran yma, bod o'n tynnu pobl ifanc sydd falle'n draddodiadol ddim wedi bod yn rhan o weithlu'r Urdd, mewn i'r weithlu'r Urdd. Mae yna gyda ni'n Jamies, a'n Jesses, a'n Liams, a'n Morgans, a'n Joes, a'n Ryans, gyd yn rhan o weithlu'r Urdd nawr, oherwydd bod nhw wedi dod drwy'r system brentyseithiau. Pobl ifanc sydd wedi cael yn addysg Gymraeg, ond efallai ddim wedi meddwl cyn gadael ysgol bod gweithio yn y Gymraeg yn rhan o'i dyfodol nhw, ond yn sicr drwy'r adran brentyseithiau, dyn ni wedi gallu cynnig cyfleoedd yna i'r pobl ifanc. Wrth bod Catrin yn trio dod nôl efo'r fideo na i barhau i siarad, mae yna 120 o brentyseithiau erbyn hyn yn rhan o weithlu'r Urdd yn fewnol ac yn allanol. A da ni hefyd, fel ni'n dweud, yn denu'r amrywiaeth, mae yna 60% o'n brentyseithiau mewnol ni yn cael y hyfforddiant yma sydd yn angenrheidiol nhw ar ôl gorffen y brentyseithiau i ddod i weithio yn yr Urdd. Felly, nid yn ni'n cynnig 2 blynedd o brentyseithiau hyfforddiant, ond wedyn ni'n cyflogi nhw llawn amser i ni fel mudiad. Ac ni'n ffodus iawn llynedd, mi nath Llywodraeth Cymru gweld y gwerth yn gwaith brentyseithiau ni efo'r pobl ifanc. Ar erbyn hyn, maen nhw wedi buddsoddi £500,000 ychwanegol i ni i ddatblygu yr adran yna. Jyst i ddweud, Catrin, da ni nôl da ni methu gael y sleid llawn, da ni efo'r sleid ar ei ochr nhw erbyn hyn. Felly, na fo, mae Catrin yn amlwg yn chydig bach o broblemau technegol fel o'n i'n cael. Wrth bod Catrin yn ailgydio, dyma ni, da ni nôl, back to normal, diolch Catrin. Felly, cyn Covid, o'na 5,020 o bobl ifanc a plant yn ymwneud â clybiau a gweithgareddau adran chwaraeon yr Urdd ar hyd a lled Cymru. Rhan bwysig o'r gwasanaeth mae'r adran chwaraeon ydy'n gwirfoddolwyr ifanc ni yn yr cymunedau. Maen nhw eto fel yn brentyseithiau ni'n cael hyfforddiant drwy gydol y flwyddyn. Pobl chweched dosbarth neu pobl mewn addysg colegau chweched dosbarth sydd fel arfer yn dod yn wirfoddolwyr ifanc. Ac maen nhw'n cael eu cymhwyso, maen nhw'n cael y cyfnod gwirfoddoli, ac wedyn ar ôl gyfnod y wirfoddoli, da ni yn gallu cynnig gwaith yn nhw gyda'r nos a dros penwythnosau yn cynorthwyo ni ar ein clybiau ni. Da ni'n gallu gweld erbyn hyn, wrth edrych ar y lluniau yma, da ni'n sicrhau bod ni'n cyrraedd pob cyfleoedd i bob plentyn a person ifanc i gallu ymwneud efo ni. Pobl ifanc efo'n amynobleddau, pobl o gefndiroedd diwylliannau gwahanol, a hefyd yr ysgolion ail iaith, i gyd yn rhan o DNA yr adran chwaraeon. Ynghyd ar gweithgareddau cymunedol, a mae yna 15,000 yr wythnos yn ymwneud efo'n gweithgareddau cymunedol ni, da ni yn rhedeg hefyd llawer o ddigwyddiadau cenedlaethol chwaraeon mwyaf Cymru i blant pobl ifanc. Rygbi 7 bob ochr, mae 500 o dima yn cystadlu eleni mis Ebrill
yn y gystadlaeth rygbi saith o boch. Da ni'n gwneud hwn mewn partneriaeth efo Undeb Rygbi Cymru. Mae'r gystadlaeth pêl-basged anabl cenedlaethol yn cael ei redig yn yr urdd yn blynyddol. Mae'r gala nofio, mae yna llawer iawn o galas nofio yn digon o hyd y lled y rhanbarthol, ond mae'r cenedlaethol wedyn, mae yna 10,000 o bobl ifanc yn cystadlu'n y gala nofios ni ar hyd y lled Cymru. A mae'r gystadlaeth pêl-rwyd cenedlaethol, 350 o dîmau mis Tachwedd diwetha wedi dod nôl i gystadlu'n y pêl-rwyd uwchradd cenedlaethol ac yn ei falch tu hwnt. Da ni'n methu wneud hwn ben yn hynna'n, da ni'n gweithio mewn partneriaeth felly o partneriaeth chwaraeon, o Chwaraeon Cymru i Griced Morgannwg, i Undeb Rygbi Cymru, i Gymdeithas Pêl-droed Cymru, i gyd yn cyfrannu tuag yn cefnogi'r gwasanaeth yma. Wnaethon ni lansio ymgyrch, a mae'n addas iawn ar gyfer y thema heddiw, sef thema bweru merched ac diwrnod rhyngwladol merched. Wnaethon ni lansio prosiect llynedd achos y teimlad oedd bod yna ddim digon o ferched yn ei arddegau yn ymwneud efo chwaraeon. Felly nath yr urdd lansio prosiect o'r enw Fel Merch. A pwrpas y prosiect yna ydy rhoi y cyfrifoldeb i ferched yn ei arddegau, datblygu, hyfforddi, gwirfoddoli ac helpu yr urdd i greu gweithgareddau chwaraeon yn ei cymunedau. Ac mae'r prosiect wedi bod yn lwyddiant ysgubol, mae yna 45 o lis-genhadwn benywaidd ifanc yn ni'n gweithredu yn ei cymunedau. Ac penwythnos diwetha, sy'n newydd fod, wnaethon ni cynhadledd genedlaethol benywaidd cyntaf i ferched yng Nghymru i drafod pob math o elfen yn ymwneud efo chwaraeon. Yn falch tu hwnt bod yna 150 o ferched, 17+ wedi dod lawr i aros yng Ngwersyll yr Urdd Caerdydd i wrando'r wledd o siaradwyr yn trafod pob elfen o chwaraeon. A bwriad nawr, un one-off oedd hwn i fod ar gyfer y canmlwydd, y bwriad nawr bydd i ddeud yn ddigwyddiad cenedlaethol blynyddol ac hwnna ar alw'r merched wedi mynychu. Ac wedyn eleni orffen efo'r thema chwaraeon, eleni am y tro cyntaf yn hanes Cymru eto, bydd yr urdd yn cynnal y gemau Urban Games cyntaf Cymru i bobl ifanc. Bydd hwn digwydd yma i Caerdydd, ac os ydych chi'n gwybod ydy'r Urban Games, meddylch yn pob fath o gystadlaethau yn ymwneud â skateboardio, BMXio, rhedeg fyny walydd, dyma'r fath o weithgareddau bydd ni yn trefnu mis Mehefin yn Bai Caerdydd. Sleid nesaf, Catrin. Sleid nesaf, Catrin. O, reit na fod. Mae'r urdd, mi oedd yr urdd yn rhyngwladol actif ar gychwyn i fodolaeth, ac pan ddeis i nôl o'r pryd yn rhedron, ni eisiau ail gysylltu efo'r elfen rhyngwladol o'n gwaith ni, ac mae hwnna wedi mynd ar y wynt, ac da ni wedi cyflamu efo'r gwaith rhyngwladol. Da ni erbyn hyn wedi gwneud partneriaid yn llawer iawn o wledydd, a'r rheswm dros hynny ydy bod ni ar ôl Brexit, rydyn ni'n teimlo bod rhaid ni'n sicrhau bod Cymru efo'r llais, mae pobl ifanc Cymru'n cael y llais yna. A dyn ni'n gwybod faint o balchdas gan pobl ifanc ni yn ei gwlad, yn ei diwylliant. A mae'r strategaeth rhyngwladol yn golygu bod ni'n gallu mynd am pobl ifanc ni, bod yn lis-genhadon gwych dros Gymru, dros o'r iaith Gymraeg a dros yr urdd, i 4 ban y byd. Ac ers 2019, da ni wedi creu partneriaethau newydd yn Iwerddon, yn Norwy, yn Philadelphia, yn Kenya, yn Ffrainc, yn Alabama, yn Efrog Newydd, yn Cameroon, Japan, Australia a Patagonia. A mae hwnna wedi cael ei gefnogi gan arian sylweddol gan Llywodraeth Cymru sydd wedi golygu bod ni wedi gallu ymgysylltu a mynd am pobl ifanc ni allan, ond yn bwysig hefyd dod â pobl ifanc o'r gwledydd yma nôl i Gymru i aros yn y gwersylla ni, i ddysgu am ein diwylliant ni a'i gweld o yn fyw iawn. Felly, da ni'n ffodus iawn bod y gweithgareddau yna ar waith. Rhai o'r gweithgareddau chi'n gweld yn y llyddiau yna, ydy'r prosiect yn Kenya, y prosiect o ymbyweru, prosiect chwaraeon oedd hwn, a ddigwydd just cyn Covid, lle wnaethon ni fynd a'n prentyseiddi ni allan i redeg 8 o sesiynau chwaraeon i ymbyweru merched ifanc yn Kenya sy'n beichiogi'n gynnar. Ond na 200 o merched ifanc ar gwersyll yma am yr wythnos. Eithon ni Australia i'r rhedeg gweithdai Cymraeg i'r gymuned Gymraeg yn Sydney yn ystod cyfnod o'i gwyliau haf nhw. Da ni wedi creu partneriaeth newydd efo sefydliad o'r enw TG Lwrgyn yn Iwerddon, ac eithon ni am pobl ifanc ni allan yna, ac mae'r cysylltiad yna'n parhau, mae yna bobl ifanc yn mynd allan dros y Pasg i Iwerddon i barhau o'r partneriaeth yna. Eithon ni enillydd yr Gadar, ny'r Goron, allan i Cameroon i wneud weithdai llenyddol allan fanna, ac mewn 2 wythnos amser, bydd yna gôr yr urdd yn mynd allan i Alabama
i gysylltu fel o'n i'n deud efo'r Brifysgol yn Alabama a i gynnal llawer iawn o ddigwyddiadau celfyddydol yn y ddinas a eto hyrwyddo'r Cymraeg ar iaith. Felly llawer iawn o ddatblygiadau cyffroes yn digwydd o elfen yna. Sleid nesaf, Catrin. Felly, yr Urdd a'r celfyddydau, ac mae Steddfod yr Urdd yn blatfform hynod bwysig i ni fel mudiad, ond hefyd yn newyddus i ddatblygu yn cynnig celfyddydol ni hefyd. Felly, tu hwnt i'r gwaith Steddfod, erbyn hyn, mae yna weithgareddau celfyddydol yn digwydd drwy gydol y flwyddyn. Mae prosiect plethu, mae'r prosiect cefn llwyfan, mae'r Eisteddfod Tŷ, mae yna ysgoloriaeth Bryn Terfel, mae'r holl gyfleoedd rhyngwladol celfyddydol o'n i'n cynnig i gyd yn dangos yr awydd yn ysgyda ni ddatblygu'r celfyddydau ac i gyrraedd y celfyddydau a pobl newydd i ymwneud â'r celfyddydau efo'r Urdd. Ac fel o'n i'n sôn, mae'r Steddfod yn bwysig iawn. Mae'n codi, mae o werthfawr tu hwnt i'r Gymru, mae'n rhoi'r proffil eang yna ar Urdd. Ac mae yna bron i 70,000 o blant pobl ifanc yn ymwneud â'r Steddfod yn flynyddol o'r cyfnod Steddfod ysgol i fyny i'r Steddfod genedlaethol. Da ni'n falch tu hwnt blwyddyn yma, mae Prif Weinidog Cymru wedi rhoi mynediad i'r Steddfod am ddim i bob person fydd yn mynychu, a tu hwnt i hwnna bydd ni yn cynnal gwyl gelfyddydol a diniad y ganrif da ni'n alw o, sef penwythnos o gerddoriaeth ac amrywiol o bethau celfyddydol yn digwydd ar y maes, a dim yn unig i aelodau'r Urdd, ond i gyn aelodau'r Urdd ac i bobl o bob bwyd i ddod trwyni ar benwythnos ola i fwynhau'r gwledd celfyddydol enfawr yma bydd ar gynnig. Y Steddfodau'r dyfodol, Carfyrddin flwyddyn 2023 ac Maldwyn yn 2024, a da ni'n barod yn trafod efo lleoliadau a rhanbarthau eraill ynglŷn â 2025-26 ar hyn o bryd. A da ni hefyd nawyddus iawn yn gobeithio yn y flwyddyn yn canmlwyddyn byddwn ni'n gallu atgyfodi theatr ieuenctid yr Urdd. Theatr oddi werth o mor bwysig i bobl ifanc yn y gorffennol. Da ni'n nawyddus iawn ac yn cael y trafodaethau ar hyn o bryd a trio chwilio am gyllid i adfywio'r theatr yn mlwyddyn yn camlwyddiant ni. Sleid nesaf, Catrin. A'r neges heddwch, da chi siŵr o fod yn ymwybodol o'r neges heddwch, mae wedi bod mewn bodolaeth am ganrif erbyn hyn. Nath y gychwyn drwy Morse Code, wedyn ar radio drwy BBC World Service, wedyn ar y teledu ac erbyn hyn, da ni'n hyrwyddo'r neges heddwch drwy'r cyfryngau cymdeithasol. Mae'n cael ei rhannu ar y 19/2 bob blwyddyn, ac falle mae'n wir i ddweud dros y degawdau diwethaf mae wedi colli chydig bach o stem, ond yn sicr ers i fi ddod mewn fel Prif Weithredwr, da ni wedi ailgydio yn yr awydd a'i sicrhau bod y neges heddwch yn enwedig wrth bod ni'n cyrraedd yn camlwyddiant yn rhan pwysig iawn o fodolaeth ac gwaith craidd yr Urdd. Mae o'n unigryw i Gymru. Cymru ydy'r unig wlad yn y byd lle mae bobl ifanc yn anfon neges a wedi anfon neges am 100 mlynedd allan i bobl ifanc y byd. Ac mae'r ymatebion bob blwyddyn yn synnu faint o wledydd sy'n ymatab. Llynedd oedd y blwyddyn mwyaf llwyddiannus o neges heddwch i 99 mlynedd y fodolaeth. Nath 85 miliwn o bobl weld y neges. Gafodd o'i gyfieithu mewn i 60 o ieithoedd, gafodd o'i rannu gan 65 o wledydd, a'r person mwyaf enwog i rannu'r neges efo ni llynedd oedd Hillary Clinton. Ac thema'r neges llynedd oedd ymbweru merched, oedd yn addas iawn. Oedd na bwriad i fynd allan i gwrdd â Hillary Clinton a'i lansio neges heddwch yn y United Nations yn Efrog Newydd, yn anffodus oherwydd Covid oedd hwnna ddim yn bosib, ond da ni yn bwriadu mynd â'r pobl oedd yn rhan o neges a llynedd allan mis Hydref yma i gwrdd â Hillary Clinton eto yn Efrog Newydd. Bob blwyddyn erbyn hyn, myfyrwyr colega Cymru sy'n rhan o'r neges, llynedd Prifysgol Abertawe, wnaeth ymwneud â'r neges eleni Prifysgol Aberystwyth. Y testun llynedd o'r ymbyweru merched, y testun eleni fydd yr amgylchedd, mae'n rhan pwysig o sut mae pobl ifanc yn teimlo bod rhaid ni dal parhau gyda'i llais nhw a bod nhw'n poeni am yr amgylchedd a beth sy'n digwydd i'n byd ni. Da ni'n ffodus iawn blwyddyn yma, mae'r Prif Weinidog yn mynd i ddod allan efo nhw i lansio neges heddwch yn Norwy. Pam Norwy? Wel, mae yna ganolfan heddwch yn Norwy, a da ni'n mynd i lansio canolfan heddwch a'r canolfan Nobel yn Norwy ar y 19/2 yng nghwmni'r Prif Weinidog. A mae hwnna'n dangos, dwi'n meddwl, ymrwymedd y Llywodraeth i ba mor bwysig mae'r Urdd wedi bod a pa mor bwysig mae'r Urdd i bobl ifanc Cymru a hefyd i Cymru yn gyffredinol. Felly, y nod blwyddyn yma bydd cyrraedd 100 o wledydd
wedi gyfieithu mewn i 100 o ieithoedd ac i gyrraedd cynulleidfa o 100,000,000 o bobl yn gweld y neges. Felly dwi'n meddwl dwi eisiau dangos chi'r fideo llynedd. Mae fideo rhyw funud o hyd ydi o, ond fideo am ymweru merched gafodd ei greu gan yr Urdd a Prifysgol Abertawe. Catrin. Hawliau merched yw hawliau dynol. Hawliau dynol yw hawliau merched. Ni allwn achub y byd os nad yw'r byd yn gyfartal. Mae hyn yn fwy na hashtag. Ail feddyliwn ein geiriau. Rwy'n y negyddol yn gadarnhaol. Nid pengaled, ond pwerus. Nid hunan bwysig, ond hyderus. Nid cegog ond awdurdodol. Nid emosiynol, ond angerddol. Ni yw ieuenctid Cymru, yn sefyll gyda chwiorydd ar draws y byd. Mae coronavirus wedi stopio'r clwc. Defnyddiwn y normal newydd i greu dyfodol gwell. Dyfodol o addysg i bob merch. Dyfodol o ferched llawn hyder. Dyfodol cyfartal, o gefn gwlad i'r dinasoedd ar draws y byd. Ni yw myfyrwyr a disgyblion heddiw. Ni yw arloeswyr ac arweinwyr yfory. Chwalwn yn enfod wydyr gyda'n gilydd. Dilynwn ein breuddwydion, gan ddangos yr ffordd i'r genhedlaeth nesaf. Mae hyn yn fwy na hashtag. Gweithreda mwyn pob merch. Fe gyda hi, gyda nhw, gyda ni. Does dim terfyn ar ein nerth ni gyda'n gilydd. Wedi neges bwerus llynedd ac diolch ni i Brifysgol Abertawe am gydweithio efo ni ar y neges yna. Ac yn addas iawn ar gyfer dangos i chi heddiw Diwrnod Rhyngwladol y merched. Ffoaduriaid Afghanistan, falle bod chi'n ymwybodol yn y newyddion, da chi wedi clywed mi nath yr Urdd wneud y penderfyniad a nath y trafodaethau cychwyn canol mis Awst. Wrth bod ni'n darllen ar newyddion a gweld newyddion erchyll yn digwydd yn Afghanistan, mi wnes i gysylltu Llywodraeth Cymru ofyn a fydd yr Urdd gallu cynorthwyo Llywodraeth a cynnig bod ni'n cynnig lloches yn un o wersylltoedd yr Urdd i'r ffoaduriaid. Felly, o'n i mewn trafodaethau efo'r swyddog gartref Llywodraeth Cymru drwy gydol mis Awst, ond i'n ddiolch at i hwnt erbyn y diwedd bod y penderfyniad wedi wneud bod yr Urdd gallu llochesu yn yng ngwersyll ni'n Nghaerdydd 113 o ffoaduriaid. A wnaethon ni edrych ar ôl y pobl yma am bron i 5 mis. Wnaethon nhw ddod yn ffrindiau ni, ond nhw'n bobl hyfryd tu hwnt. O'n nhw'n gallu parchu'n ieithoedd ni ac yn ni'n parchu ieithoedd nhw. Ac wnaethon ni gynnig mwy na be oedd y profiad gwesti'r hotel experience fel o'n i'n deud. O'n i'n gwybod bydd ar Urdd, nid yn unig ben ei hun, ond drwy'n partneriad ni a'n gwirfoddolwyr ni, gallu sicrhau bod y profiad cychwynnol i'r ffoaduriaid yma yng Nghymru yn brofiad positif. Wnaethon ni godi arian sylweddol i allu anfon y ffoaduriaid yma'r dripio wythnosol i gwahanol lefydd ar draws Cymru, oedd yn rhoi rhyw fath o gyfle nhw falle fynd i ffwrdd o Gaerdydd yn wythnosol. Eithon nhw i Langranog, eithon nhw i Ffoli Farm, i'n Seint Fagan, i Parc Margam, i llawer iawn o lefydd, i gael gweld chydig bach mwy o tirlun Cymru na Caerdydd. Wnaethon ni hefyd redeg sesiynau dyddiol i'r plant. Oedd na bron 70 o blant yn rhan o'r cofod yma bobl. A bob bore am 9:30 bydden nhw'n cael sesiynau chwaraeon efo'r Urdd, sesiynau canu am 1:30 ar ôl cinio, a sesiynau crefft am 4 o'r gloch. Mi nath 10 o'r plant yma a'i teuluoedd nhw aros yng Nghaerdydd, a nath 3 teulu aros yng Nghaerdydd, a allan o'r 3 teulu yna, mae yna 10 o blant wedi dewis addysg Gymraeg. A pan nes i ofyn un o'r mama wythnos diwetha, why did you choose Welsh Medium Education? I ateb i oedd yn syml bod y plant gallu siarad Cymraeg gwell o fod efo ni yn yr Urdd am 5 mis nag o'n nhw'n gallu siarad Saesneg. Mae'r plant erbyn hyn yn ysgol Hamed Dryad ac yn ysgol Coed y Gof. Dydy hefyd yn ymwybodol bod rhai o'r teuluoedd wedi mynd i gwahanol bana yng Nghymru, bod rhai nhw hefyd wedi dewis addysg Gymraeg i'w plant nhw yng Nghymru hefyd. Wnaethon nhw hefyd gafon ni gefnogaeth Cymdeithas Bêl-droed Cymru ac Undeb Rygbi Cymru i fynd â nhw i gweld Cymru chwarae rygbi a Cymru chwarae pêl-droed, a hefyd i chwarae pêl-droed merched. Ac oedd yn rhywbeth wnaethon nhw byth gweld o blaen, merched yn chwarae pêl-droed ac yn ennill hefyd oedd yn dda. Felly, dyma adlewyrchu o'r rhai o'r unigolion efo ni. Mae'r 4 merch ar y wylod y sgrin yma, bydden nhw'n dofynu'n swyddfa i mwyn y lain ddyddiol efo rhyw grefft. A maen nhw'n gwisgo rhai nhw sgarffiad wedi cael eu paratoi
gan Gweill Gobaith, sefydliad elusennol neu criw o fenywod fyny yn Ngwynedd, oedd wedi paratoi bagiau o siwmperi a cardigans a sgarffiau, rhan fwy o beth ar gyfer plant bach, ond hefyd ar gyfer oedolion. Oedd y 4 yma, mae bywydau nhw yng Nghymru yn mynd i fod llawer mwy cyfoethog neu bywydau nhw yn Affganistan. Oherwydd mae'r hawliau bydd gyda nhw yng Nghymru yn llawer mwy iach na hawliau merched yn Affganistan. Pan nes i ofyn nhw be bydden nhw eisiau bod yn y dyfodol, be oedd eu chelgais nhw, o'r chwith, oedd hi eisiau bod yn newyddaduriaig, oedd yr ail eisiau fod yn doctor, y trydydd eisiau bod yn beilot, a'r 4 eisiau fod yn athrawes. A fydden nhw rhai, mae'r ferched yma, ferched a lluodd tu hwnt, a fydden nhw yn ffeindio hynny mewn amser. Dwi'n siŵr mewn 20 mlynedd fyddai'n troi ron gobeithio i gweld unwaith eto, bydden wedi cyrraedd y nod i lle maen nhw eisiau bod. Mae'r ddau wyneb ydych chi'n gweld ar top y sgrin, Ma a Nasir ydy'r rhain. Mi roedd Ma yn brwydro dros hawliau merched yn Affganistan. Oedd hi'n coleg yn astudio y gyfraith, yn ei amser sbar, oedd hi'n mynd o gwmpas efo grŵp USAID, yn sicrhau bod merched Affganistan ar y pryd yn deall bod gyda nhw hawliau. Pam darodd y Taliban, mi gafodd Ma lythyr yn deud bydd rhaid i adael Affganistan ar y frys neu bydden nhw'n ei lladd hi. A gafodd hi ddim ffoi fe'i theulu hi fel pawb arall, roedd rhaid i dewis un aelod ei theulu hi, sef ei brawd hi. Mae mam a'i thad a'i brodion ei chwiorydd ifanc hi dal yn Affganistan. A gyda'i rannu'r stori sydd wedi cael ei rhannu gan Ma efo fi'n penwythnos yma. Dio ddim yn stori, mae'n stori trist iawn, ond dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni'n gwybod realiti beth sy'n ymlaen. Dath y Taliban i di Ma dros y penwythnos tu theulu hi yn Affganistan, ac gorfodi i'r ei chwiorydd hi sy'n 15 mlynedd oed bydd rhaid i briodi un o dynion y Taliban fel payback bod Ma a'i brawd wedi gadael. Mi nath y ferch trio lladd ei hun nos Sadwrn yma oherwydd yr ychylltra o meddwl bod hi'n mynd i'r rhaid gael gorfodi briodi dyn oedd hi'n isio. Mi oedd hi'n ysbyty efo'i mam hi. Erbyn hyn, maen nhw wedi denig o'r ysbyty oherwydd bod nhw'n gwybod y Taliban ar ei hôl nhw. A dyn nhw ddim yn byw efo teulu nhw dim mwy, maen nhw wedi symud i'r rhanbarth allan Affganistan i ffoi. Felly mae realiti o bywyd merched mewn gwledydd eraill ar hyn o bryd llawer mwy erchyll nag ydyn nhw'n Nghymru. A da ni yn gweithio ar hyn o bryd efo Ma fel mudiad yr Urdd ac Joe Stephens, yr aelod seneddol yng Nghaerdydd, i trio gweld os mae'r teulu gallu cael visas iddo draw i Brydain ac i fyw efo nhw yng Nghymru. Felly, da ni'n gweithio'n galed iawn i trio sicrhau bod hwnna'n mynd ddigwydd, ond os ddim addewidion. Ond yn gyffredinol, mae'r stori bositif wedi bod efo'r ffwrduriaid, a da ni'n gwybod bod nhw wedi cael cyfnod hapus iawn efo'n yr Urdd, a cyfnod sefydlog iawn mewn cyfnod mor anodd i nhw fel unigolion. Fideo nesaf, sleid nesaf, sori Catrin. Dathliadau'r cant, dwi'n gwybod mae'n falle bod fi'n dechrau ymlaen, felly trio ddod o hwn i ben. Mae'n llawer iawn o dathliadau'r cant wedi ar y gweill. Wnaethon ni dorri'r Guinness World Record yn diwedd mis Ionawr, a mae mwyaf o bobl lawrlwythio yn canu Hey Mr Urdd ar Twitter a Facebook. Diolch i bob un gyfrannodd sy'n gwybod hwnna. Da ni wedi cynnal gwyl fel merch, mae yna gwyl tribar fel ni'n sôn digwydd ar ddiwedd y Steddfod. Da ni'n partner i Tîm Cymru gemau gymamlad mis Gorffennaf. Mae yna gwahanol ddigwyddiadau yn digwydd ar hyd y lled Cymru. Mae yna arddangosfeydd, mae yna faint Mr Urdd, mae yna ddrama syriban yn mynd o gwmpas yr ysgolion. Felly llawer iawn o bethau'n digwydd a gobeithio bydd chi yn rhan o'r dathliadau yma yn eich cymunedau chi wrth bod y flwyddyn yn mynd yn ei flaen. Catrin, sleid nesaf. A dyma, jyst i orffen, dwi'n meddwl, da ni jyst eisiau dangos bod yna sleid yn dathlu'r camlwyddiant. Mae yna luniau hen a newydd i rhoi blas i chi o gymaint mae'r Urdd wedi cynnig i bobl ar hyd y degawdau ac ar hyd y ganrif diwethaf.
Na fo. A dwi'n meddwl, os sleid o, da ni'n gorffan efo ydy, os ydy flicio nôl Catrin i Diwrnod Rhyngwladol y Merched, mae yna ddynas bwysig iawn ar ochr y chwith, Lady Edward, gwraig Sir Ifan, heb Lady Edwards bydda yr ddim bydda be oedd o heddiw. Sir Ifan sydd wedi cael y cadnabyddiaeth, ond mae o'n cyfarau hun, heb i'w wraig bydda'r ddim wedi gallu bodoli. I'w wraig nath gynllunio bathodyn cyntaf i'w wraig yna redeg gwersy'r cyntaf yn Llangollen, ac nath yr holl waith wynyddu yn y cyfnodau cynnar. Felly mae'n diolch yn fawr iawn i Lady Edwards am ei chyfraniad hi. A dyma enghreifftiau o bethau eraill fel y prosiect y merch, y neges heddwch i ymbyweru merched. A mae y ffoadau dwi wedi bod yn siarad i chi am ei hanes hi, a sut mae'r wedi cymryd hi o dan yn adyn ni, a da ni yn gweithio'n agos iawn efo hi a'i brawd i sicrhau bod ni'n gallu rhoi pob cefnogaeth i nhw yn y cyfnodau heriol sydd ei blaen nhw am flwyddyn ddwy ddod. Felly, diolch i chi am wrando. Gobeithio fi ddim ymlaen rhy hir, ond mae yna llawer iawn o bethau i'w ddweud a'i rannu am yr urdd, a gobeithio bod chi wedi mwynhau'r profiad i gael blas o'r hyn mae'r urdd yn gynnig i pobl ifanc Cymru erbyn hyn. Diolch yn fawr iawn i ti, Sian. Sut chi'n dilyn hynna, gwydwch? Ie? Des i o le ac yn aelod o'r urdd ac yn mynd i Langranodd at tua 12 milltir o'r tŷ yn bell. A meddwl erbyn hyn mae'r urdd yn mynd i bob man. Cyffroes iawn. Gawn ni gwestiynau gan hwn, gawn ni weld beth sy'n y sgwrsio. Diolch Catrin am y sleidiau. Criw o Isacoed Gwent Isacoed Casnewydd fod yna penthos diwetha. Dwi'n credu yn Glanllyn Isawdd hynna. Datblygiadau yn hygoel cyffroes iawn dan arweinyddiaeth ysbrydeli. Ni'n gwybod hynna. Diolch Sian, ydych chi wedi meddwl am fod yn rhan o fudiad One Young World? Dwi'n siŵr mae'n rhywbeth gyda ni. Dwi'n mynd dweud na i ddim byd. Felly, os mae Catrin yn pigybynnu ar yr geiriad yna, yn sicr bydd o'n rhywbeth bydd ni'n edrych mewn iddo. Mae partneriaeth yn holl bwysig. Da ni methu gweithio'n ynysig bydd yn hynna'n. Felly, da ni o hyd yn edrych am partneriaid newydd i weithio yno. Mwyn bod ni'n gallu ehangu'n cynnig ni i un aelodau. Rhywun arall, allwch chi dadfudo? Mae'n y portral shei fel arfer, James, dwi'n cofio. Dwi'n ddim yn gofyn, mi'n siŵr sy'n ni mewn neuad bydd yn oer nawr sy'n y fod, a pawb sy'n mynd gytre, bydd yn gofyn cwestiynau sy'n y fod. Ond maen nhw gytre'n glid yn dyn nhw ac yn eswyd. Ond dwi'n credu bod ti wedi rhoi rhagolwg a hanes yr urdd i ni mor gynhwysfawr. Mae pawb yn sioc bod yr urdd yn ei gymryd. Ti'n gwybod? Ac os y ddelwedd sydd wedi bod, steddfod yna hun de, ond mae yna gymryd o bethau arall. A dwi'n ystyried cyflogi dros 200 a hanner y bobl, mae hwnna'n ei hun yn dweud rhywbeth yn dweud. Ac amser mae un cyflogaeth, maen nhw'n dweud chi bod rhaid chi llusogi hwnna 4 gwaith. Ac mae lot o'r swyddi mewn ardaloedd sydd ddim â swyddi. Fel ni'n gwybod yn Glanllyn ac yn Llangrannog, lle mae swyddi a chyflog da'n bryn iawn. A bod chi'n cyfrannu gymaint i'r economi leol fyny. Einir Wyn. Ie, helo. Helo Sian, sy'n i ti. Jyst un peth, yn sefydlus ti ystod Covid, o'ch chi'n gwybod colli lot fawr o'r bobl yn gweithio yna. Doedd ddim yn beth ffyrlon gweithio ar gyfer y bobl oedd yn yr urdd? Ie, James i aled, dwi'n meddwl clywed y cwestiwn. Beth oedd Einir yn gofyn oedd, chi'n gwybod amser gyda chi newid y cynllawiau, newid strwythur yr urdd i ofynion oherwydd oblygiadau Covid. Oedd ddim ffyrlo, o'ch chi'n gallu rhoi'r staff, wnaethoch chi ddiswyddo ar y pryd i ffyrlo? Oedd, mi oedd yn staff ni gyd ar ffyrlo, ond oedd ni dal gall methu be oedd ffyrlo. Pam nath y Llywodraeth sôn am ffyrlo, wnaethon nhw ddweud yn wreiddiol byddaf yn para hyn a hyn amser. Ac wnaethon yn lle byddwn nhw wedi dweud bod yn para am flwyddyn, bydd y pethau balla wedi bod yn wahanol, ond wnaethon ni ddim gael unrhyw addewid bod ffyrlo yn mynd i fy mlaen. Nhw'n poch am gwthio ffyrlo bellach wrth bod y misoedd yn mynd mlaen, wrth bod nhw'n gallu gweld beth yn digwydd efo Covid. Wnaethon ni ddal mlaen i'r gweithlu tan y munud oedd yn pwynt dod fe bydden ni wedi mynd mewn i dyled ariannol enfawr pe bydden ni wedi parhau'r gyflogi. Oedd yn rhoi risg ariannol enfawr yr urdd, bydden ni wedi bod o bosib dod i ben fel mudiad pe bydden ni ddim wedi gwneud y newidiadau caled tu hwnt yna. Be da ni yn falch o ddeud ydy bod
llawer iawn o'r gweithlu yna wedi mynd mlaen i ffeindio swyddi yn syth. Ac mae'r cynigion a mae'r swyddi newydd wedi codi, mae'r rhai wedi dod nôl ato ni. Da ni'n falch yn neud, ond yn anffodus, oedd gyda ni ddim dewis, oedd allan o'n dwylo ni'n llwyr, neu bydd yr edd wedi mynd ar wal. Nawr, o'n i personol sôn wedi gweud bod chi ffili cael ni yn y gyd. Diolch yn fawr. Diolch Einir, gawn ni mynd mlaen i Einir Wyn arall. Ie, dim ond sylw. Diolch am y sgwrs i fi'r tu hwnt. Blwyddyn yn ôl, doedd Myrddin ap Dafydd yma, golli si yn had yn mis Ebrill yna. Ac ar ôl y fo fi'n domad, mae fi'n agor yn ymholl. A be o'na, ond llun mam ar glawr llafar gwlad. A yn trip yr urdd i'r Almaen. Ac erbyn hyn, ar ôl i mi ddeud, mae gennau i ddyddiadur o mam di gadw. A mae o di troi, neu di cynnwys lot o hwnnw yn rhan o'r nofel i blant mae wedi wneud am yr urdd. Ac yma dwi'n ei ddweud oedd yr urdd yn weithredol rhyngwladol blynyddoedd hir yn ôl. Wnaethon ni gynnal y gwersyll rhyngwladol cyntaf, dwi'n meddwl, yng Nghymru yn Aberystwyth sydd wedi'r ail rhyfel byd. Ac mae'r negeseuon dwi wedi clywed am be oedd y pobl ifanc yn deud o rhan y profiad bod pobl ifanc yn dod draw bydden nhw beth yma bod nhw'n cael croeso, pobl ifanc o'r Almaen yn dilyn yr ail rhyfel byd, ond bod y pobl ifanc Cymru wedi rhoi y croeso yna iddyn nhw. Ac yna fordeithiau hefyd o gwmpas, ond y bobl yn mynd i Geneva. Felly mae'r hanes yn ddifyr tu hwnt, ond dwi'n falch iawn clywed o rywun sydd wedi cael, lle mae'r nam deulu wedi bod yn rhan o'r cyfleoedd rhyngwladol, braf iawn clywed o ddiolch chi. Bydda mam yn deud na yn hwyd o dda cwcw, dwi'n blaen cwad, y cwcw, beth yw'r gan? O'r gan cwcw. Y gan cwcw, na'n hwyd o dda hi drosodd o'r Almaen. Dadleuon, siwr o fod. Ond ydy hwnna'n rhan o lyfr sy'n cael ei gyhoeddi'n arbennig, Lenny Sian? Ydy, so fydd na gyfrol yn cael ei wneud gan Myrddin ap Dafydd, da ni'n gweithio efo fo'n agos ar hyn o bryd, a gobeithio bydd yn cael ei ryddhau ar gyfer sales nadolig, felly da ni'n gobeithio i lansio fo tua diwedd y flwyddyn, mwyn bod ni'n gallu gynnwys yn y llyfr pethau sydd wedi digwydd eleni hefyd i gloi'r ganrif o gwasanaeth. Dwi wedi cael copi o'r nofel gyda fo, ond yn anffodus mae'n rombil yma, dwi wedi colli fy e-bost ar y gliniadur, a wedyn dwi wedi cael cyfle i ddarllen o to. O, brech chi aros tan y farchnad Nadolig. Diolch fawr. Rwy'n arall? Dwi'n gweld unrhyw law lan wyt ti Tegwen yn gweld rhywbeth? Na. Ateb o ran Young World. Diolch yn fawr Sian, mae rhywun yn gweud. Ateb o ran Young World, bydd yr urdd yn rhan o'r gynadledd One Young World rhithio'r llynedd, a hynny drwy law swyddfa'r cenedlaethau'r dyfodol. Being future generations. Fi'n gwybod, ie. Mae yna gymaint yn digwydd yn does, a mae cadw'r holl beth a gwybod beth sy'n digwydd yn eitha anodd, swn i'n meddwl. Os rwy'n arall? Y cwestiwn na. Gai ddiolch yn fawr iawn i ti Sian, ac ar ran aelodau Merched y Wawr, a phawb sy'n yma heno, gai ddymuno'n dda iawn i chi fel mudiad, a phenblwydd apus iawn i chi, a diolch yn fawr iawn am rhoi y gobaith i ni o'n hunaniaeth ni. Diolch yn fawr iawn i ti ac i Catrin. Ie, diolch Catrin. A diolch am y cyfle i siarad â chi, gyrru ymwybyddiad chi am yr urdd heddiw, wedi bod yn bleser. Diolch o galon, Sian a Catrin a Tithe hefyd Jane, a newn ni edrych mlaen yn fawr iawn i'r Steddfod yr urdd go iawn, Lenny. Mae wedi bod yn gret cael ei rhithiol, ond does dim byd cystal bod wyneb yn wyneb, felly ni'n edrych mlaen yn fawr i gael ymlwybro i'r gogledd i fwynhau yn yr Eisteddfod.